Mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Martes Santo na po. Petsa 31 kan bulan ng Marso taong 2026. Marahay na odto. Ako po si Morgan para sa DCGB Bareta alas 12. Kaibanan man si Gina Ritterly. Diyos maray na udto tabi sa Indoga Boss. Kunyan sa pabayo kan mga garantisadong bareta sa lado lokal. Albay Provincial Health Office initaasan Code White Alert para sa obserbasyon kan Semana Santa 2026. 78 drivers ng bus o bus, jeep asin van sa Legazpi Grand Terminal negatibo sa ginibong random drug testing kasubagong aga. NFA Albay mapautob din bagong schedule para sa operasyon kan 20 pesos rice program. 5.7 million pesos kantidad nin ilegal na droga na kumpiskar kan PNP Bicol sa sarong semanang operasyon sa rehiyon. Pamayo kan mga bareta sa lado nasyonal. Fuel inventory ka nasyon maabot pa nin sagkod 50 aldaw. Petro nag-importa ng 2.5 milyon na bariles ning Russian crude para maibitaran ang pag-shutdown kan refinery. Sobra na sa 651 billion pesos hali sa 2.5 billion pesos na fuel subsidy na idistribuir na sigun sa LTFRB. Supreme Court re-reviewhon ang pag-absuelto kay Senator Cheese Escudero sa 13 million o 30 million na campaign donation. Headlines kan garantisadong bareta sa ibang nasyon. US President Donald Trump sa giraray. Nagpatanid sa Iran, narurunoton ang mga power plants kaini. Sa lado ng sports, Calvin Abueva kan Converge Fiber Xers pinagmulta ng 20,000 pesos dahil sa pagsahot sa mga referee na nagresibi ng kwarta. Kunyan sa mga detalyes kan mga garantisadong bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa sulit. Ipinasairaron sa Code White Alert ang gabos na rural, city, health units, hospital, personahes asin na DRRMH managers kan Albay Provincial Health Office sagkod Abril 5 bilang obserbasyon kan Semana Santa ngunya na taon. Sa ipinilawas na PHO DRRMH Memorandum Number 04 Series of 2026, pinagtawan na direktiba ang mga ini na mantinidong nakaalerto, siguruhon ang kahandaan asin magsumitir nin prompt report sa anuman na insidente. Para man sa koordinasyon asin reporting, pinagsugo kan opisina ang mga concerned units na i-contact ang mga nakadesignar na focal points sa paagi nin hotline numbers asin email. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Negative ang gabos na 78 drivers kan van, bus asin jeep sa Legazpi Grand Terminal sa ginibong Oplan Harabas o random drug testing kasubagong aga kan Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA Albay Land Transportation Franchising and Regulatory Board as in Philippine National Police. Sa entrevista kan DCGB News kay PDEA Albay Provincial Director Noe Briguel, pinagpag-ibon ninda ang pagkuha ng urine specimen as in naging favorable man ang naging resulta. Dagdag pa man ni Briguel na sa oras na magpositibo, isuspindir tulos ang lisensya, pagbabawalan na magmaneho asin ipapasairarom sa magakanigong rehabilitation asin intervention program. Pinaglinaw man ni Briguel na limitado ang pondo kan ahensya kung kaya daininda nagigibo, nabulanan ang monitoring kang nasabing sektor. Mapautob din bagong schedule ang National Food Authority o NFA Albay sa oras din operasyon kan 20 pesos rice program.
Sa ipinaluwas na abiso kan ahensya, hali sa dating schedule na alas 8 nin pagkaaga sagkod alas 5 nin pagkahapon, gigibuho na ining alas 6 nin pagkaaga sagkod alas 3 nin pagkahapon. Sigon sa NFA Albay, mas amay na magbubukas ang operasyon tangani maibitaran ang init asin na masiguro ang kaligtasan asin na komportableng serbisyo para sa mga benepisyaryo. Ang nasabing schedule ipapautob sa gabos na Food Terminal Incorporated sites sa probinsya nin Albay. Sobra sa 5.7 million pesos na kantidad ng iligal na droga ang nakumpiskar kan PNP Bicol sa sarong semanang operasyon poon Marso 23 sagkod 29 ngunyan na taon. Sigon kay PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Erosito Miranda, sa 29 anti-illegal drug operations, 35 ang naarestrar na suspect kung sa intuludigdi ang high-valued individuals mantang 32 ang street levels offenders. Mientras tanto na kumpiskar man kan pulisya ang 12.80 grams nin marijuana as in 839.45 grams ning shabu na may pinagsalak na standard drug price na 5.7 million pesos. Ipinagpromisa man ni Miranda sa publiko na imamantinir ninda ang agresibong mga eswersos laban sa high-value targets as in street-level offenders. Kung saan pinag-asubirar man ang gabos na operasyon, ang pinagkondusir basado sa mga leyes as in may bilog na pagmidbid sa human rights. Tulong miyembro kan Communist Terrorist Group o CTG ang voluntaryong suminuko sa Masbate PNP, First Provincial Mobile Force Company asin iba pang mga otoridad sa Baleno Masbate kanakaaging aldaw. Ang mga individual ang namidbid bilang mga miyembro kan Kilusang Larangan Guerrilla North Sub-Regional Committee 4 na pinagtutubunang nag-ooperar sa segundo distrito kan probinsya nin Masbate. Sa presente, ipinagsairarom na ang mga individual sa verifikasyon, profiling, asin dokumentasyon tangani madeterminar ang sa indang legal status asin iba pang detalles. Sa kustodiya naman ini kan pulisya para sa magkakanigon dokumentasyon asin assessment bilang parte kan reintegration process kan or sa komunidad. Stable pa man ang supply as in day pang nanutaran na spikes sa presyo kan mga basic commodities sa rehiyon kan Bicol. Ini ang pinag-aswirar ni Department of Trade and Industry or DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol sa pagsasabing maabot pa sa tulong simana sagkod sarong bulan ang mga produkto sa rehiyon mantang sa nasyon. May sarong bulan sagkod 2 bulan pang mga inventory hali sa mga manufacturers. Dagdag pa ni Nabol na padagos man ang deliveries kan mga basic commodities sa probinsya, alagad nagpatong na nindiit ang mga logistics company sa pagdara kan mga ini, kung kaya sa mga masunod na aldaw pinaglalauman na ipapatong ini sa presyo kan mga barakalon, alagad diit man sana ang idadagdag. Aprobado na kan sangguniang panglunsod kan Tabaco City ang ordinansang mapahalangkaw para mientras kan pamasahe sa mga tricycle sa syudad. Sigun kay Tabaco City Councilor asin Committee on Public Utility Chairman Noel Bonaobra, nagboto nin pabor ang gabos na konsihal sa ginibong regular na sesyon kasuudma kung sain ngunyan man na aldaw pinaglalaoman na mapipirmahan ang ini ni Tabaco City Mayor Ray Bragais. Katagod ka ini ipigtaas sa 5 pesos ang pamasahe sa hararaning biyahe kung sain maximum na 10 pesos na aumento ang kada pasahero sa hararayong biyahe sa syudad. Ang nabilog na fare increase ang naging resulta kan sa ginibong public hearing kan nakaaging aldaw kaibahan ang mga drivers, operators, mga representante kan eskwelahan, estudyante, negosyante, asin mga sektor kan komunidad. Matapos ining mapirmahan, magkakaigwanin 10 aldaw na posting bago maimplementar ang nasabing syudad. Makusog na pinagkondenar o kinunder kan Bicol University College of Arts and Letters College Student Council kaibahanan manibibang publikasyon asin organisasyon sa universidad ang paghiwas
nin mga poster na nagre-red tag sa nagkaperang estudyante sa BU. Sa ipinaluwas na pahayag, nanotaran kan mga ini ang pagpapanao nin mga dai pamidbid na individual nin poster nin retrato kan mga individual na alegadong miyembro kan New People's Army na daing malinaw na basehan. Katakod ka ini pinagabisuhan man ang publiko na maging maikmat asin dai tulos magtubod sa mga alegasyon na daing ebidensya. 4 na kababaihan ang arestado matapos na mag-shoplift sa sarong supermarket sa barangay Igualdad, Naga City, kanakaaging aldaw. Sigon sa mga otoridad, ipinaabot na sa indakan na 45 anyos na supervisor kan establishmento ang 4 na babaeng suspect na nagsabwatan tangani habason an man iba-ibang paninda. Ang mga ini ang edad 20 anyos, 22 anyos, 23 anyos, asin 25 anyos na mga residente kan Legazpi City. Itinago kan mga persona ang mga paninda sa saindang mga bado, asin nag-agi sa cashier, nagluwas sa tindahan na dai nagbabayad. Nahiling ini kan operator kan CCTV asin inireport sa mga naka-duty na security personnel sa paagi kan radyo. Sa makaskas na aksyon, naharang asin na arestar ang mga suspect. Isinugo ang mga ini sa mga nagresponding pulis hali sa Naga City PNP Station 1 kung sain sa ginibong inspeksyon na recover sa sainda ang man iba-ibang paninda na dainin magkakanigong resibo. Sa presente, pinagpreparar kan investigator on case ang mga kinakaipuhanan na mga dokumento para sa pagsangat ng magkakanigong kaso sa piskalya. Pinagpapangapudan ni Tabaco City Schools Division Office Sports Officer Domingo Seth Botalon sa mga magurang na daipagpugulan ang interes asin hilig kan mga kaakian sa sports. Sa entrevista kan DCGB News, pinagtawan doon ni Botalon na di dapat limitado sa nasa akademiko ang papel kan mga estudyante, asin dapat pahiwason ang saindang partisipasyon, lalo na sa mga mahilig sa sports. Sinabi pa kang opisyal na sa presente, nakakuha ang delegasyon kan Tabaco City ng 21 na gold medals, 26 na silver medals, asin 28 na bronze medals sa regular events, mantang 5 gold medals, asin pigsarong silver and bronze medal naman sa special events sa kakatapos pa sa ng Palarong Bicol 2026. Yan ang kabilogan kan mga garantisadong bareta sa lado lokal. Lado nasyonal, ibang nasyon, asin iba pang mga bareta sa sabuyang pagbabalik. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na! Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Bridgestone Legaspi is your go-to for all kinds of vehicle tires and driving needs. We take care of your tire services, wheel alignment, change oil, brake cleaning and adjustment, bearing repair, under chassis repair and check-up, battery check-up and charging. Get free maintenance with our Varta battery backed by advanced German technology for electric, hybrid, and combustion vehicles. Visit Bridgestone Legaspi at Town Square Building, Lacandula Drive, Gogon, Legazpi City. Open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Message us at our Facebook page, Bridgestone Legaspi, or contact 0960-335-1716. Your safety comes first when driving with Bridgestone tires at the top of your mind for all your adventures. Avail our summer kick-off deal. Buy 4 tires and get 30% off on selected sizes. Promo runs from February 1 to April 30, 2026. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Tagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Uy pre, si Rudy ito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa 3rd visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturo ka na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Binabalik ang DCGB Bareta alas 12. Kunyan sa detalyes kan mga garantisadong bareta sa lado nasyonal. Medyo nadudugangan pa ang fuel inventory kanasyon dahil sa namamatean na krisis sa Medio Oriente. Sigun sa Department of Energy o DOE, maabot pa sa 50.94 na aldaw pa ang kayang durasyon kan petrolyo kanasyon. Ang nasabing numero mas halangkaw sa nainot na inireport kan ahensya na igwang 45 aldaw na sanang natatada. Ang dagdag na fuel supply kasunod kan pahayag ni Executive Secretary Ralph Recto na igwang nabakal a nasyon na 2 milyon na bariles o katumbas nin 165 na milyon or 165 milyon na litro ng diesel hali sa man iba-ibang nasyon. Kanakaaging simana nag-abot na ang 22.6 million na litro hali sa Japan. Piglalao man na maabot pa ang ibang supply sa paglaog kan bulan nin Abril. Tiwala si DOE Secretary Sharon Garin na ang presenting inventory levels kayang magtaon in supisyenteng panahon mantang pighahalat-halat pa ang pag-abot kan mga stocks. Nag-importa ang Petron Corporation ang Solamenteng oil refinery sa nasyon kan maabot sa 2.5 milyon na bariles ng krudo hali sa Russia. Sigun sa kumpanya, ginibo ang pagbakal dahil sa makusog na pangangaipuhan asin matapos maubos na ang gabos pang iba pang opsyon.
Sa saindang disclosure sa Philippine Stock Exchange, ipinaliwanag kang Petron na kaipuhan gibuhon an extraordinary emergency measures na ini dahil sa ribok sa pangkinaban na merkado. Kung dai nakakakuaning supply ang Petron, mapipirita na mag-shutdown ang refinery na maresulta sa nationwide fuel shortage asin lalong pagbagsak kan presyo. Ang refinery sigun sa Petron nagtataon ng 30% kan kabilugan na supply ng fuel sa Pilipinas. Siniguro kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board or LTFRB ang mas marikas asin padagos-dagos na distribusyon in fuel subsidy matapos kumpirmaron na uminabot na sa sobra 651 million pesos hali sa kabilugan na 2.5 billion pesos ang pondo na naitao sa mga public utility vehicle o PUV drivers asin operators sa bilog na nasyon. Ini ang naging bagong anggulo kan ahensya matapos akoon na nagkaigwanin na medyo pagkaatraso sa primerong kabtang kan distribusyon na nagpuon pa kan Marso 25. Sa sarong pahayag, sinugo ni LTFRB Chairperson Attorney Vigor Mendoza II ang gabos na sa indang regional directors na sigurohon ang marikas, matanos, asin daing ulang pag-abot ka nasabing cash assistance. Base sa datos kan ahensya, gikan sa kabilugan na 651,185,000 pesos na naidistribuir, pinakadakulang pondo ang napaduman sa Metro Manila na nakaresibinin na 181.2 million pesos. Nagsunod digdi ang Calabarzon na may 98.2 million pesos asin Central Luzon na nakakuaman nin 73.4 million pesos. Kumpiyansa ang LTFRB na mas mapaparikas ang paghiro kan programa sa mga masunod na aldaw para matabangan ang sektor kan transportasyon. Sakop kan ayuda ang mga nagmamaneho as in operators kan mga traditional as in modern jeepneys, UV Express, passenger as in point-to-point buses, Transport Network Vehicle Service o TNVS partners, PhilCabs, taxi, tricycle as in maging ang mga delivery services. Bako pang tapos ang laban para kay Senator Cheese Escudero matapos na magtugot ang Supreme Court na reviewhon ang desisyon kan COMELEC na nag-absuelto sa saiya may kinaraman sa kontrobersyal na 30 million pesos na campaign donation hale sa contractor na si Lawrence Lobiano. Sa resolusyon may petsang Pebrero 18, ipinahayag kang Korte Suprema na inako ninda ang motion for leave of court to file and admit petition for review na isinumitir na naenot ng pigdeklarar kan Political Finance and Affairs Department kan COMELEC na daing pigbalgar na Omnibus Election Code sin Escudero asin si Lobiano. Pig-iimbestigahan naman kan Philippine National Police o PNP ang posibleng lapses kan provincial director sa development ng mga police personnel o sa deployment ng mga police personnel sa pinangyarihan kan ambush sa Sheriff Aguac, Maguindanao del Sur. Sigun kay PNP spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo na nagtaunan nin instruksyon si Chief General Jose Melencio Nartates Jr. na imbestigaran ang dahilan kung nata warang deployment kung pulisya o police detachment sa lugar. Napag-araman na madiklumon sa pinangyarihan kan nasabing ambush na nagresulta sa pagkagadan ng 5 pulis asin pagkalugad nin tulong iba pa. Mentras na enot ng ipinahayag kan PNP na pig-iimbestigaran na ninda ang posibleng pagka-imbuelto nin sarong local terrorist group sa nangyaring ambush. Pigkukonsiderar kan mga investigador ang nasabing insidente bilang retaliatory attack kan local terrorist group o LTG na daiman na pinaggangaranan ni Tuanyo dahil padagos paman giraray ang peligro or paghiro kan investigasyon. Mas magiging makusog asin nakatutok na sa kakayahan ang pagkuanin mga empleyado nin gobyerno
matapos magluwas ng bagong regulasyon ang Civil Service Commission or CSC. Kamawatan kay ning tapuson ang tradisyonal asin paper-based na sistema kang recruitment asin sa salidahan inin prosesong nakabase sa tunay na abilidad kan mga aplikante. Sa irarong kang CSC Resolution number 2600005, sinugo ang gabos na ahensya kang gobyerno na ipautob ang Competency-Based Human Resource Management Systems or CBHRMS. Imbis na magtutuksa na sa mga dokumento asin compliance, gagamiton ang sistemang ini para masiguro na ang mga nakatukaw sa pwesto may tamang tibay asin tali para mapakarhay ang serbisyo sa publiko. Segun sa CSC, pigo-obligar ang mga ahensya na aramon ang tulong pangenot na aspeto sa pag-hire. Ang core competencies arug kan pagiging citizen-centered, tibay asin integrated. Leadership competencies para sa mga manager as in supervisors, as in technical competencies na nakabase sa mismong trabaho. Magiging epektibo ang nasabing resolusyon 15 aldaw matapos ining maipublikar sa sarong periodiko na may mas mahiwas na sirkulasyon sa Official Gazette. Ngunyan ang sa tuyang garantisadong bareta sa ibang nasyon. Nagpatanid si US President Donald Trump sa nasa iyang dagos narurunoton ang power plants as in oil wells kan Iran. Ang nasabing patanid in kaso da magsimbag ang Iran sa pigsusulong nindang peace deal. Dagdag pa kaini na seryoso ang US sa pagsulong ning peace deal sa Iran. Sa giraray na nagpatanid ang US President na sa indang masunod na target na fuel hub kan Kang Islands. Magigiromdoman na ipinahayag kan Foreign Ministry kan Iran ang ang proposal kan US para matapos ang gera iyo ang sobra asin bakong reasonable. Sa bareta niyato sa lado ning sports, pinatawan ning 20,000 pesos na multa si Converge FiberXers na player na si Calvin Abueva matapos ang negatibong pahayag kaini sa opisyal kan PBA. Nangyari ang insidente sa pagkadaog kan Converge laban sa Barangay Ginebra kan Domingo. Ipinaapod si Abueva kan mga opisyal kan PBA matapos na magkurahaw nin paldo referee asin 4 sindang paldo bilang pagpapahayag kan sa iyang pagkauyam sa saindang pagkadaog na 99 sa 93. Day na ini pinataawaning suspensyon asin solamenteng pinagmulta sa na siya matapos makuha sa video ang sa iyang pagkurahaw. Naghagad man in dispensa asin kapatawadan si Abueva kan ipinaapod siya sa opisina kan PBA Commissioner Willie Marshall. Breakthrough! Na-imbento kan mga siyentipiko ang modular robotic construction sarong advanced construction method kung saan robots ang nagtatabang o nagigibo mismo sa pagbilog nin edipisyo gamit ang prefabricated modules. Imbis na bilugon ang bilog na edipisyo sa site, ang mga parte kaini o modules ang pigigibo muna sa factory saka pinagdadara sa site asin pinag-a-assemble kan robots o automated systems. Ang imbensyon nagagamit na sa maniba-ibang aplikasyon arog kan residential housing, office buildings, hospitals, hotels, emergency shelters asin mga kumpanya arog kan Katera asin Icon. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, nasungkit kang Ahmedabad Municipal Corporation or AMC ang Guinness World Record title na largest flower bouquet matapos na mabilog ang pinakadakulang flower bouquet sa bilog na Kinaban. Inapod na Unity Blossom ang higanteng bouquet na may langkaw na 33 feet as in lapad na 10.844 meters. Kompuesto ini na nasa 11,700 na fresh flowers na chrysanthemum. Ibinida ang higanteng installation na ini bilang parte kang taunan na Ahmedabad International Flower Show sa Sabarmati Riverfront na nagmamawot na mapahiling ang mayaman na kultura, mitolohiya asin padagos na pag-unlad kan India.
Dahil sa gayon, asin kadakulaan kaini, uminabot sa sobrang 158,000 na turista as in local residents ang nagruso sa enot na duwang aldaw kan exhibit. Dahilan kan trayumpo, pinalawig pa ning 4 na aldaw ang festival matapos ang original kaining schedule. Ngunyan na aldaw, Marso 31 taong 1884, namundag si Teodoro Calao o mas midbid bilang Father of Philippine Libraries. Si Calao ang sarong triling gwala na writer asin historian na midbid sa iyang koleksyon ng mga orihinal na dokumento. Kansya an hoben pa, nagpuon na siyang magkolektar nin revolutionary leaflets asin dyaryo asin nakapagbilog nin sadit na koleksyon na nakasentro sa revolusyon. Kaibahan digdi ang mga dokumentos hali kay Apolinario Mabini asin records kan trial ni Andres Bonifacio. Kaibahan sa iyang mga isinurat ang La Revolución Filipina taong 1924 asin Reformas en la Ensinanza del Derecho taong 1907. Ang sa iya man na autobiography na may titulong Aide de Camp to Freedom, an autobiography of on Philippine independence. Nakuanin na pagmidbid sa Commonwealth Literary Contest taong 1940. Dahilan na kan sa iyang impluensya asin historical writings kang 1900s sagkod 1940s, pinag-apod ang nasabing peryo bilang Age of Calao. Apuera ka ini si Calao man ang pinakaaki na editor kan El Arong, asin extreme nationalist paper. Midbid siya sa iyang kritisismo sa American colonial regime asin sa iyang mga depensa sa mga national interest. Taong 1916 sagkod 1917 asin 1929 sagkod 1931 nagserbiman siya bilang direktor kan National Library of Philippines kung saan aktibo niyang pinagpromotir ang literacy asin pag-aadal sa nasyon kung kaya nakuha niya ang moniker na Father of the Philippine Library System. Asin yan po ang katiripunan kan mga garantisadong bareta na nakalap kan sa tuyang DCGB News Team. Sa ngaran po kan mga nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, Nicole Ann Gloriani asin Jenny Balyaran, mga nakaibanan po sa technical side, si Chief Ramir Tanay asin si Jerome Martinez. Sa ngaran man po kan sa indong regular na nakakaibanan digdi sa DCGB Bareta alas 12 na si Sir Bert Nunez. Ako tabi si Morgan. Ako man po si Gina Ritterly. Happy lunchtime tabi sa Indogabos. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwanaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Matapos ang ilang taong paghihintay, muling ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang taunang paghahanap ng pinakamahuhusay na mag-aaral sa larangan ng akademya, pagiging leader ng mga kabataan at serbisyo para sa bayan. The search for the 10 outstanding students of Bicol. Kung ikaw ay kasalukuyang naka-enroll sa anumang kolehiyo o universidad dito sa Kabikulan, nasa 3 taon para sa mga kumukuha ng 4-year course o 4 na taon para naman doon sa mga kumukuha ng
5-year course. May magandang scholastic record. Pinagkakatiwala ang leader ng mga organisasyon at nakikibahagi sa mga gawaing pangkomunidad. Magpa-endorso na sa inyong school head at baka ikaw na ang isa sa mga kikilalaning pinakamahusay na estudyante sa buong Kabikulan. Over 820,000 pesos ang mapapanalunan sa The Search for the 10 Outstanding Students of Bicol. Interesado ka? Makipag-ugnayan na sa inyong school head o bumisita sa opisina ng Ako Bicol Party List, 2nd floor, Embarcadero de Legazpi. Para sa iba pang impormasyon, mag-iwan ng mensahe sa opisyal na pahina ng Ako Bicol Party List, TOSB 2026. Pwede rin tumawag o mag-text sa 0968-293-5193. The search is on for the 10 outstanding students of Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ayun no, si Jopit na torpe dati, may ka-holding hands na ngayon. Cheers! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin.
Attention, all fashion enthusiasts and soon-to-be brides and grooms. Are you looking for that perfect ensemble for your special day? Mabel is your one-stop shop for all your fashion needs. At Mabel Fashion Unlimited, we have it all from breathtaking bridal gowns to stylish suits, debutante gowns that will make you feel like a princess, and elegant cocktail dresses and ball gowns. We also offer barongs and stunning Filipiñanas. Visit our branches in Cabangan, Legazpi City, right in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Pacific Mall, Legazpi branch on the second floor level. Our Pidoran branch at Zone 3, Pidoran Albay. And at Hamoralin Street, Barangay Burabud, Sorsogon City. Call us now at 0943-132-5146 or follow us on Facebook. Mabel, where dreams come true.